Welcome back everyone. Today we're starting with a brand new Thai GL. It's called Be My Angel. I will be watching it on IQ. And yeah, I will put a cut version of this on my YouTube if it is allowed. As you guys know, sometimes certain shows just aren't allowed. Or sometimes they're allowed for the first few episodes and then all of a sudden. Because I remember with Poisonous Love, I think the first 5 episodes I didn't have trouble putting cut versions of that on YouTube, and then after that, every single time I posted a video, it got flagged copyright and it was blocked. So if I'm able to put a cut version of this on my YouTube channel for my YouTube viewers, then I will do that. But yeah, I'm just excited to get a new GL. So finally, I think from now on we're gonna get a new one every week or every few weeks. I know February is going to be packed with new GLs, and that's exciting for all of us who enjoy watching these shows. So yeah, let's get into episode 1 of Be My Angel. It has the same director as Player. It's Poi. Poi is the director of the show, so I'm very excited because I loved what she did with Player. And yeah, let's get into episode 1.เคยคิดไหมถ้าโลกนี้สามารถแลกความดีเป็นพรได้จริงๆชีวิตเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน That is a great concept. That would be really cool. Maybe people would be better people in general. กรุณาสแกนใบหน้ากระพริบตาอีกครั้งหันซ้ายหันขวาอ้าปากค่ะหมุนหน้าค่ะยิ้มยืนยันตัวตนสำเร็จ เฮ้ยยุ่งยากกับแอปธนาคาร 3,600 แต้มมาจากอะไรบ้างนะไม่เถียงเวลาโดนอาม่าด่าไม่ข้ามถนนตอนไฟแดงช่วยเหลือแมวจรจัดน่าจะพอแหละ กรุณาระบุพรที่ต้องการ ถ้าไม่เรื่องเงินก็เรื่องงานหรือไม่ก็แฟน So you can really wish for anything. ขอคุณ Nothing's เปิดร้านชิโอะปังขอให้เจอที่เช่าถูกๆขอแฟนหล่อไฮโซรวย คุณขอพรเกินแต้มบุญไปหน่อยค่ะ นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้อะไรวะแค่ขอมีใครสักคนไม่ได้หรือไง ถึงสุดอะไรวะแค่ขอมีใครสักคนไม่ได้หรือไง wish granted. นี่น่ะเหรอพรราคา 3,600 แต้มของฉัน ต่อไปนี้ฉันคือใครสักคนที่จะอยู่กับคุณเจนตลอดระยะเวลา3 เดือน 3 months. Holy shit. อะไรวะเนี่ย But then Meteor. can this angel also grant you wishes? Or how does that work? Will they work for you? I don't know. เดี๋ยวก่อน งั้นหมายความว่าถ้าเป็นเทวดาเหรอ ก็ไม่เชิงอะไม่ใช่เทวดา แต่ก็ไม่ใช่คนธรรมดาแบบคุณ Oh, okay. ฉันถูกองค์กร Lucky Point ส่งมาตามคำขอของคุณเจนไง เชิญเลยจ้ะเจ้าเบย์ของฉัน นอกจากซอกหลืบมุมลึกของบ้านเนี่ย บันไดบ้านคือจุดที่ฉันขี้เกียจที่สุดละเอาเลย โอเค เดี๋ยวฉันจะถูให้พื้นเงาวับยิ่งกว่าพระราชวังอีก จัดไปเลย Yo.
ต้องบิดด้วยเหรอ Yeah, oh my gosh, she's never used the mop ต้อง before. บิดสิไม่งั้นมันจะแห้งวันไหนเล่าโอเคเดี๋ยวฉันถูให้ใหม่นะWow, and that's wood. ไอ้เบบ้าบอกให้แกช่วยฉันไม่ใช่มาทำให้ฉันซวยกว่าเดิมโอ๊ยแล้วน้ำพุ่งหมดเลยเนี่ยทำไงเนี่ยเอาล่ะฉันจะให้โอกาสเธออีก Oh ครั้ my งหนึ่ง god. Not the แต่อย่าทำให้ toilet. ผิดหวังล่ะรับทราบภารกิจพิชิตครับเริ่มต้นเดี๋ยวนี้เริ่มสักทีเถอะ นั่นมันเป็นข้าวซุป Oh no, and that touched โอ๊ย it. จะเป็นลมอะไรมาเนี่ยอย่าโอ๊ยโดนแล้วหัวเนี่ยออกไปอย่าไม่ยุ่งโอ๊ยวันนี้พวกเราจะมาทำภารกิจใหญ่ พร้อมทำชิโอปัง เพื่อร้านในฝันของฉันเอ้ย แต่ชิโอปังนี่คืออะไรเหรอ Yes, please tell me. Is it bread or เธอ pastry? ตั้งเหรอ โอ้ยไม่ใช่ ชิโอปังเนี่ยคือขนมปังโรยเกลือ Okay. และที่ว้าวไว้กว่านั้นนะ เพราะว่าเนี่ยคือสูตรเด็ดของฉันเอง Bread with ทั้ง salt. กรอบนอกนุ่มใน Revolutionary. ไม่หวานไป แล้วก็ไม่เค็มไป รับรองนะ ถ้าใครได้ลองต้องติดใจแน่นอน And don't open it. Don't even look at รู้ it. สึกสักทีอ่ะ No. Oh, No. okay. Oh. ไม่ได้เสียงเฮ้ย Ew, I have to practice my breathing exercises because that is so insane. เดี๋ยวฉันไปช่วยเก็บครัวดีกว่านะ นี่เราได้ตัวบวยมาเลยเหรอวันเนี้ย โอ้ย Oh my gosh, you can. ลาก่อน I นะ would. เจ้าตัวบ I วย would. Yeah, I would too. I'm sorry, but like seriously, you're gonna burn the house down or something. See? สวัสดีอีกครั้งนะเจน สวัสดี ขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้ทำตัวไม่ค่อยดีจนเธอต้องส่งกลับอะ อ๋อ ไม่เป็นไร มีแฟนจริงๆด้วย
มาได้ไงเนี่ย And why are you staring at me? ก็วันนี้เธอไม่ได้ล็อกประตูนี่น่ะ แต่นี่มันคือห้องส่วนตัวของฉัน ขอนอนด้วยไม่ได้หรือไง โซฟาข้างล่างอะเก่าก็เก่า ฝุ่นก็เยอะนั่งนะ เอามา Was this the lesbian prevention pillow? งั้นก็ตามนี้ เธอห้ามข้ามเส้นนี้มาละกัน แล้วก็ห้ามกลนด้วย ถ้าฉันได้ยินเสียงเธอกลนเมื่อไหร่นะ เธอก็ลงกลับไปนอนกับฝุ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เธอน่ารักเท่าอวกาศใจฉันบางแทบขาด เวลาที่เธอนั้นยิ้มมาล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 า เฮ้ย เสียงเธอโคตรจะเลิศเลยอะก็เมื่อกี้ที่เธอทำเพลงอะเพราะมาก ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย หรือว่า ก่อนที่เธอจะตายอะเธอเคยเป็นนักร้องมาก่อน ฉันเนี่ยนะนักร้องมั่วแล้ว ในที่สุดก็เจอเรื่องที่เธอทำได้ดีมากๆแล้วตั้งเรื่องนึง เรื่องนึงโอ้ทำขนมตั้งนานคุณนะ ร้องเพลงเพราะเฮ้ย เป็นไรไปเนี่ย ทฤษฎี six degree of separation หรือทฤษฎีโลกใบเล็ก โอ้คืออะไรอ่ะ โอ้ยเฮ้ย Basically, that และ everyone นี่ก็คือ is connected โปร to เจกต์วิชาสื่อ everyone. สารมวลชนของฉันตอนปี อืม 3 มันคือทฤษฎีที่ว่า คนทั้งโลกไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหน ก็สามารถเชื่อมโยงคอนเนคชันกันได้ภายใน 6 คน No. แล้วถ้าเราใช้ทฤษฎีนี้ตามหาตัวตนเก่าของเธอล่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักเธอ คนที่เคยฟังเธอร้องเพลง หรือคนที่อาจจะรู้ ว่าเธอคือใคร ฉันว่าเราตามหาได้แน่นอน ถ้าเราใช้ 6 ช่วงคนนี้อย่างถูกวิธี งั้น ฉันจะได้รู้จริงๆแล้วสิ ว่าตัวตนจริงๆของฉันคือใครอ่ะ ใช่ ฉันจะตามหาให้ได้ แน่นอน แต่อย่าคิดว่าฉันใจดีล่ะ ไหนๆ ฉันจะต้องติดแงกอยู่กับเธอ อย่างน้อยก็เป็นเดือนๆ ก็ขอใช้ประโยชน์อะไรจากเธอหน่อยละกัน ดีไม่ดีนะ เธออาจจะเป็นหมอ หรือว่าเป็นทนายก็ได้จริงด้วย Let's go ซีดีกีบ้าเลย ไม่เอาให้ช่วย Okay, guys, so that was the first episode of Be My Angel. Yeah, so I think something that I want to give the show credit for is that representation. Representation matters. We finally have a butch character in these Thai jails because we've only really seen femme couples, right? So I think it's important to show everyone that there are various types of lesbians, various types of queer women out there, and
you know, this is one example of it. We have a butch character finally, which I think is really, really cool and really important. I'm pretty sure I read on Twitter that Poi, the director and the writer, who also directed Playa, I believe that this series is produced by her and her wife, by Poi and her wife, which is really cool. I love that. So yeah, I want to give credit where credit is due. For now, I think it's very OTT, over the top. And I just am personally I'm not a huge fan of OTT. You guys know this. If you've been with me for a while, you know that I'm just not the biggest fan of OTT writing or OTT acting, and I think this has both. And then also I think there's a huge amount of sound effects and a huge amount of animations, and I think that sound effects I don't like. I think I mentioned this when I can't remember what I watched that had so many sound effects, and I don't like them in a series. I mean, I think those things are fine if you watch animations or, you know, stuff like that, but in a series like this, I don't think they really contribute to anything. I think they just annoy. And then with the animations, I think there's a time and place for it. Like, I know Love Design also did it, but it was here and there. So yeah, right now there's like, it's very OTT acting, very OTT writing, just too many other things added, the sound effects and the animations as well. So it's a lot. It's a lot to take in for your brain as well. And then, of course, if you are like me, you don't speak Thai, you also have to read subtitles. So there's a lot of things that you kind of have to navigate. And I think it kind of bombards your brain, probably, having to take all these things in at the same time. Even though I think it's cute, I do like the dynamic between Jane and the angel Z. I mean, right now there's a lot of bickering going on between them because Z is not very helpful. And I would have done the same as Jane. I would have sent back this wish for sure. Because if you're not gonna contribute positively to my life, then why are you here? I don't need someone who's going to burn my house down, you know? I don't need someone who's going to ruin my wood floors. I need help. And that's why you want a companion. It's to add something to your life, not to take away. So yeah, I would have done the same. Also, I feel like a bunch of unnecessary scenes. I think this show could have been half an hour. Not the show, the episodes. Imagine the entire show in half an hour. No, I mean an episode, because I think now it's 55 minutes, way too long. Could have done 30 minutes, 40 minutes maybe. Because I remember even in the beginning when we find out about the app, Jane goes on the app, she's like putting in her wishes, and then boom, the next morning, the angel Z appears. But then what they did was they gave us a backstory to the friends telling her about the app. I think that entire first, when we get that scene of her and the three friends, when we're introduced to the friends and they tell about the app, how long was that? Was that 5 minutes or something? Totally unnecessary. We could have just gone from her putting in the wish. There's an app. The audience is intelligent enough to know that, okay, so there's an app that you can make wishes for. If you did good deeds, you get a certain amount of points and you can use them on wishes. Cool. The audience will just get into that. Like, okay, of course an app like that exists in this realm of this show. And then she puts in the wish. The next morning, she wakes up, gets out of bed, goes to the gate, and there's the angel. And we could have just continued with that. We didn't need the entire that whole sequence of her and the friends and them telling her about the app and that she's a bad Gen Zer. So yeah, I think it would have helped with the pacing of the show. Because I definitely felt a little
bored at certain points. Because I think there's just a few unnecessary things. A few unnecessary scenes happening right now. But like I said, I'll watch episode 2 and then I can see if this is just a thing in this series. You can really judge it then. Like the OTT, the visual animations, the sound effects and all of those things, if that is going to continue into episode 2, I guess. And then also the pacing of the show, because right now the pacing is a little yeah, it's a little slow. It is something different. It is something different. It's a cool concept. I like the concept of, I wish that this was a real thing in real life. Maybe people would be better. If you do good deeds, then you get points and you can use them on wishes. I think that is genius. I wish that existed in real life. So nice concept, and yeah. Anyway, that was episode 1 of Be My Angel. Hope you enjoyed it. If I'm putting this on YouTube, please don't forget to like and subscribe, and I'll see you next time.